phaimani. Phaiya, service phainai tongo. Je swngmani hwnkhe. Saigadi, tini ayang o tini program kisa kwbang wngna. Mo to chwng exact time chwng saimaya, tamni bagwi chwng to o jaga kwrwi aphuru o. Haiphano chwng jototuk chini onumanik saimamani jora twi mo miya horni 11ta omo hai rogo chwng khnakha. O jaga o kisu BJP ni kisuta duskriti rok phaino o jaga o. Puila o je chini oro cherai rok tongmani borokno silai rok bai khe phunugwi sikrimani ukologo no o jaga o hor rwmani rok chwng khnakha. Actually mo chini obo je party office, party office actually obo borok bising to sokliya. Tamni bagwi chwng o party office to hwnwi hwnchukmaya, tamni bagwi chini party office to yang phataro chwng sob somoi o jaga achugo. Hwnkhe chini o je manwi rok tongmani o borok hoito yang phataro kariwi sokkha. Chwng koyek jonano sinikha, tabuk chwng nainai bwskango chwng na chini puila hwnkhe chini systematic babe chwng thangnai, bishes khainai chini police prosason tongo, chwng prosasonni uporo chwng borsa narwgwi chwng chini borokno case FIR khlainai, FIR khlaima phuru borok tamni podokhep naha, chwng aborok chwng ma nainai gani siko. Tamo selengma samung, omo hai khe jodi khlaikha khe obo belai chaya wngnai. Abono chwng khnadi, chwng Tipra Motha Party, chwng kunu dino phano chwng violence rokno chwng hamjakya. Chwng from the beginning, chwng jodi chwng 2021 ni simi chwng nainai khe, from the beginning chwng tabuk jora twi kunu jaga chwng violence rok chwng khlai riya. Chwng koto koto chini election thanai 2021 o ADC election wngkha. Paikha chwng jitikha, chwng sorkar bo achugwi mankha ADC o. Kintu abono, aboni ukologo chwng kunu omo hai violence khlaiya, chwng kunu party ni ukologo chwng omo hai khe chwng akromon rok khlaiya. Aboni ukologo chwng thangnai Bidhan Sabha bo norok nukha na, sara Tripura chwng joto jaga o no taklaini je election rok chwng bahai khe par khaikha. Hwnkhe tini je o jaga o chwng jotono democratic babe jotono right tongo, jotono odhikar tongo, je joto borokno jani jani muchungtwi party khlai mano. Jekunu jani jani borok jani jani party ni ideology no naharwi himwi no mano. Kintu ba omo hai khe jodi no kaisa ni party bisingo ta kaisa borok rok phainai ba ta kaisa party ni borok phainai omo hai khe jodi no khlai kha khe, kintu obo khub agami dino porinam hamya wngnai. Chwng kunu dino phano omo hai rok no chwng kunu dino phano chwng tamni bono chwng sojjo khlai man ba ang obono koinai jodi no police prosason no chwng case khlaimani ukologo jodi no sothik babe borokno sasti prodan khlaiya hwnkhe agami dino chwng o amchaini bororok chwng oboni kaisa chwng kotor chwng kaisa choba khlainai. Chwng tini sudu bukhuk bai simi saglak, chwng kubui kubui no chwng tabuk chini Tipra Motha Party chwng discipline no chwng maintain khlai tongkho. Jodi no chini discipline je dino chwng swbainai, aphuru no saimanai chini Tipra Mothani tamo phan, abo chwng agami dino chini prosason jodi no ba jekunu babe borok party goto babe borok abono santi susto babe borok jodi no chalokna muchungkhe chalokthung, chwng bono kunu dino kebeng glak. Phiya ba omo hai khe jodi no bono damrok semrogwi bono sikri sokrok khlainai, miya bo chwng khnakha o jaga o kisu kisu chini borokno sikri sokrok khlainai, manwi rok rwna hwnwi nai kwbangma amo hai khe lob phunugwi borok tini BJP o borok join khlai rwma chwng khnakha. Hwnkhe chwng miya amo hai khnama ukologo ang niji bo phaikha o jaga o, phaima pore koyekjon chwrai sao pai, koyekjon chwrai rok khugo bo khnakha je borok tamo bagwi aro twlang khe a jaga borokno sikriwi tlango, nokni jobordosti khainai darok silai rok phunugwi se borokno miya o amo hai khe join khlai rwma chwng khnakha. Hwnkhe omo hai khe jodi no borokni je ichha gotono hostokhep khlainai jodi no omo hai khe khlai khe, kintu omo democracy system o khlai glak. Obo ek kothai o chwng bono tamo jani bono sontras babe chwng omo hai khe borokno khlaimani obo chwng nugwi tongmani obo jodi chwng agami dino jodi no kunu ekta podokhep nahaya khe prosasoni babe chwng agami dino chwng kintu Tipra Motha Party chwng oboni kwrak majra chwng sanwi nai chwng teibo kotor kotor choba chwng khlainai. Horo 11ta ba 11:30 jorao ojoni call mankha je party office o mane hor nangmani. Bo oi pore ang fire service no call lingkui bo rohorkha o jaga o. Kintu borok sao je kainwi gari bai phaiwi mane oro sontras kaiwi tangkha. এরপরে আমি দেখছি যে দুইটা গাড়ি অজয় আমার কইছিল আটকাইবার লিগে, তখন আমি লগালগ আমাদের চম্পকনগর নাকাটা ফালাইয়া দিছিলাম যে গাড়িগুলো আটকানোর জন্য, কিন্তু কোনো আটকাইতে পারেনি। যেখান কি আমি দেখি এখন তো এরা ওনারা বলেছেন যে কিছু লোকরে চিনেছেন, তো দেখি এখন এফআইআর করার পরে আমরা যেটুকু মানে মানে একটা লিগেল কারবাই আছে, অতটুকু লিগেল কারবাই করার চেষ্টা করুম অবশ্যই 100%। আমার হায়ার অথরিটিরেও আমি জানাই দিমু ব্যাপারটা, এই ব্যাপারটা। এখন পর্যন্ত কোনো রিটেন এফআইআর পাইছি না, এমনি মুখে দিয়ে কথাবার্তা চলে আছে, হেরা পুরা হেরার পার্টির লগে আলোচনা করে হেরা একটা রিটেন প্রেয়ার দিয়ে দিবে।